بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, babay mama, pagilay kanu nia man kapangagi tanu a sia pakangulayan sa kanu United, ya sia paganay na sukur tanu sa Allahu Ta'ala ka nasulut manem i kapangagi tanu sa saguna ba nia, sa endaw i taman a magaga tanu, endu pamayasan tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu nganin-nganin a kanggalebek tanu, magidsan bun su kapagusay tanu sa kanu manga uras tanu, endu su manga lugat tanu. Taman kanu salakaw pan sa ya nin ipamasa lekitanu na mapia sa dunia akhirat. Sumpatan tanu su bitiala tanu, sia pamun sa ukit a kapamakin nia sa minatay kagina bagu tanu ganatan i nia na apia di madalidip sa tidtu-tidtu, na malu aden upama na dakenan nin sa mapia atawa ka makadakena su bitiala. Aden nangasama a bitiala sa pantag sa nia ba i minatay nia. Ya nia mambitiala tanu sa saguna na nalabit tanu sa kanu naipus antu i upama ka su taw a da makasaut kanu kinasambayang sa kanu minatay, lu sa kanu sinambayangan antu sa masigit, atawa ka apia endaw a lugal na kapakay i lu sekanin sambayang sa lebeng antu. Na ikaisa ba entu, mambitiala tanu saguna. Ikadua, na susutan tanu pun atawa ka umanan tanu pun i kambitiala tanu sa kanu kapedsambayang sa ghaib. Ya maitu na da lu su bangkay na pedsambayangan su minatay. Ikatelu, na maitu bun, mambitiala tanu sa saguna na su kukuman nu kadudus. Ya maitu na su kagingay antu, nadudus su kagingay. Na mambitiala tanu ba entu i kukuman nin. Na maitu bun, mambitiala tanu i su kapelebeng sa upama su lebeng satiman na madua kataw i lebeng lun atawa ka telu kataw. Ngintu kapakay maitu ba ukit? Na ya jelas na salinganatan tanu bitiala su pedtalun antu ta'ziyah. Na upama ka aden man masama sa kanu uras tanu, ya nin mana na di tanu maibped, kagina nia dikena bun ged manga maindu i bitiala sa nia ba, na susunen tanu su nakua tanu, insya Allahu Ta'ala. Bali, mabpun tanu sa nia paganay nia, su kukuman nu kapedsambayang antu sa minatay, sia sa kanu lebeng nin kagina da makasaut su taw sumambayang lu sa kanu, upama sa masigit, ya i mada pan makalebeng, na sinambayangan na aden da makasaut. Magidsan bun i pagali nu minatay atawa ka dikena nin pagali, na ngin i kukuman nin? Na mapantag a bitiala lun, manga pagali ku manga Bangsamoro, na aden pimbida-bida nu manga ulama, ugaid a ya nin bun katimuan na kapakay. Kapakay a sumambayang su taw antu a na-late sa kanu kapedsambayang antu sa minatay sa kanu bangkay nin, kagina da makasaut, na ya nin kinauma na nakalebeng den su minatay. Uway. Na sambayangan nin, imu sekanin sa lebeng antu, na sambayangan nin su minatay antu magidsan bun i isa nin bu, atawa ka aden kaped nin, madakel silan, na mana bun ukit u kapedsambayang antu sa minatay a nakua tanu. Ya maitu na pat timan i takbir nin. Na lu nin bun tampalen su lebeng antu sa sedepan. Sia sekanin tampal sa sebangan. Na pedsanggul sekanin sa kiblat, timbang bun sa maitu bangkay bun i nanggulan nin. Ugaid kagina entu sa huruf lebeng antu i minatay antu. Magidsan bun i minatay babay endu mama. Na entu ba. Na nakua tanu i kapedsambayang antu sa minatay na da rukun, da sujud nin, ugaid na pat i takbir nin. Pat i takbir nin. Sa ya pagan-paganay penggulan nin, na pengguniatan nin i pedsambayang sa minatay, da pembatian lun, ka ipembetad bu sia sa pusung. Nia minatay, mama, babay, na entu ba i ibetad nin sia sa kanu pusu nin. Na endaw ka maitu ba sa uras tanu na mbalinganan tanu binawi entu ba, ya importante sia, na kapakay i sambayangan nin su minatay antu, sa apia uren sa lebeng antu. Na nia ba na tig u manga ulama, ngin a limit nin. Upama aden antu a sagay na entu pan na nasut nin. Dua gay, telu gay, na su ped a manga ulama na tig nin taman sa saulan na kapakay. Ya nin mana, na aden antu su taw na lu sa mawatan. Na nakauma sekanin na minatay su pagali nin, na kalinian nin sumambayang su pagali nin. Na nia apia maitu pan ba sa makasaut sa saulan. Su ped na tig nin apia telu ulan. Su ped a manga ulama na tig nin apia salagun pan. Amaika kalinian nin pedsambayang na imu sekanin sa kanu lebeng antu. Na entu ba. Ya nin mana, na apia mauget pan. Na upama ka su taw ka aden antu a abroad. Udi na aden linakawan nin. Na ya nin kinauma na nakapila kapadian den. Udi na pila gay. Sia tan sa magamo na imu sekanin ka lebeng antu, mangay sekanin lu kanu linebengan kanu pagali nin, udi na pakat nin, kagina kalinian nin sa kasambayangan nin, kagina ya tanu nakua sa su kapedsambayang sa kanu minatay antu na dua salkanin. Ipangeni-ngeni sekanin sa upama na ikalimu nu Allahu Ta'ala. Nia nin mana na kapakay. Na upama ka mauget na benal, ka aden antu makasaut sa lagunan den. Na apia maitu ba na ya nadtalu ni Sheikh Muhammad Salih Uthaymin, na kapakay. Ugaid a ya sia pagilayn, na asal su pedsambayang antu sa minatay, na kapakay sekanin a pedsambayang panun antu. Aden antu a su kinapatay nu minatay, na ya nin umul na da pan ma-10 lagun i umul nin. Su kinapatay nu minatay. Na ulian antu na nakauma sekanin lu. Na di nin kapakay na sambayangan nin kagina su kinapatay nu minatay antu na andang guna di bun sekanin upama kapakay pedsambayang kagina wata pan. Wata pan. Ugaid amaika masela sekanin, na da problema. Na di tanu mbitiala nia ka ya importante mana, sia tanu sa masela nia, di tanu mbitiala manga manot sa na wata, ya importante na apia bun nauget pan i kinapatay nu minatay antu ka nakasaut sa saulan, telu ulan, taman sa mauget pan na kapakay sambayangan nu taw antu su minatay antu lun sa kanu lebeng nin, sa entu ba mambu su ped a manga ulama na di nin gaid, di nin kalinian. Nia ba tig nin di, ugaid entu ba i rajih, ya pedtalun a rajih, na mabagel a kadtalu, na kapakay, atawa ka kapamalasan nu Allahu Ta'ala sa kasambayang nin sa minatay antu. Na kagina ya nin ba nia dalil, labiten tanu muna i dalil nia, sa kapakay sambayangan su minatay antu sa kanu lebeng nin den, apia nakalebeng den, na mana su napanudtul i Bukhari, sabenal-benal kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aden isa a babay a sinambayangan nin, entu ba babay ba antu na nakalebeng den. Kagina ya galebek a babay ba nia na kapamelimpiu sa masgit. Kapamelimpiu sa masgit na minatay, na da panudtulan nu manga sahabat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i babay ba antu a pamelimpiu sa masgit a minatay. Na enggu katawi nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sakali nataw a nakalebeng, na tig nin, endaw tig nin, endaw tig nin i lebeng nin. Kagina sabap sa katawan nu, ped antu a kinadzalika nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kasambayang nin na kagina galebekan a babay antu mapia benal a galebek. Kagina nia ba i kapamelimpiu sa masgit ba nia, na ped i nia mapia benal a galebek. Aden antu ya kanu isa sa kapamelimpiu sa masgit a tig nin pakeng ta sa upama na taw, ngin pan a, ngin i pamelimpiu sa manga lana. Ha? Udi a tig nin pagisu a galebek, di. Mapia benal a galebek i kapamelimpiu sa masgit, ha? U magaga na taw bu, na nia ba na sadka sekanin. Na entu ba sinambayangan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su babay antu a lu den sa kanu lebeng nin. Na aden pan manga ped a nanganggula a liu pan sa nia. Na entu ba i bitiala sa nia i pantag sa kapedsambayang a nia sa kanu minatay, ya pedtalun antu minatay, su nakalebeng den. Nakalebeng na kagina da pan makalebeng a da bitiala tanu santu. Nia na, ngin su nakalebeng antu a da makasaut su taw. Entu den sa dalem a lebeng antu ka natampulan den. Entu ba i katimbulan nin na kapakay pedsambayangan, magidsan bu nia sumambayang i sakataw, dua kataw, telu kataw, taman sa madakel, na taman sa magidsan bu i pagali nin, dikena nin pagali, na sambayangan nin ba sa lebeng antu. Na ikaisa antu a kukuman a upama na kinua tanu, pimbitiala tanu. Ikadua, manga pagali ku manga Bangsamoro, a susutan tanu pun, atawa ka susunen tanu pun a kapedsambayang a nia sa ghaib. Ya pedtalun a ghaib, a da lu su bangkay nu minatay. Na nia ba, na aden bun ba nia ba manga bitiala nu manga ulama. Ya pedtalun antu a bitiala nu manga khilaf, ya pedtalun a khilaf. Makamana-mana mimbibidaya silan sa kapagilay. Kagina nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, manga kukuman ba nia, dikena bun me manga tunganay, manga selad na mena ka manga branch bu. Ya pedtalun a manga, kena mana me sambayang a lima timan a waktu mana duhur, asar, magrib, isya, subuh, na ngintu? Mimbibidaya su manga ulama san sa me pat timan bu i waktu, atawa ka telu timan bu, atawa ka naumpung silan sa waktu antu na lima timan. Maitu bu na naumpung silan sa kanu manga rakaat. Sa duhur na pat ka rakaat, asar na pat ka rakaat. Taman kanu salakaw pan na naumpung silan sa nana da mbimbidaya nilan san, sia bu sia mimbibidaya sa ngintu pakatanun i kambismillah. Ngintu upama kunut sa subuh. Ngintu upama na ya mapia me uman kuana ike non san. Manga khilaf a nia ba tig nilan a branch. Manga khilaf tig nilan a far'i. Khilaf kuana fil fara'. Kapambibidaya bu sia sa manga sapak, upama nu kuana, dikena bun manga sela a kuana na me ba, aden antu kasabangan su taw. Jadi, ka nia ba adat nin. Na ngintu, ngin i ustu? Na ya ustu, na su kapedsambayang sa nia ba ghaib a nia, ya mana da lu su bangkay, na kapakay. Uway, kapakay. Ugaid a matag ian pidtalu i kapakay, sa su ped na tig nin di. Di kapakay. Su ped na tig nin di ka kuana na me. Entu ba i katimbelan na kapakay, ugaid a aden sia upama na pedtuntayan nu. Sa panun antu? Aden a pambidaya sa tig nin amaingka su minatay antu ka da nakasambayang lu kanu dalpa antu a pinatayan nin, na sambayangan tig nin sa ghaib. Ugaid a amaingka aden bun nakasambayang lun, na di den sambayangan, kagina sambayangan mabu. Maitu ba. Su ped na tig nin di, ka apia na sambayangan bun. Na sambayangan bun kagina nan tig nin a dua i nan. Ipendua sa kanu, ipendua su minatay. Su ped na tig nin ilen. Ka amaingka su minatay antu, na apia na sambayangan bun, na asal mana aden masela gaid i guna nin kanu manga muslimin entu ba a minatay, mana aden rangku nin, aden antu a me alim. Udi na aden antu a me commander. Udi na aden antu a ya katimbelan nin, na endaw san a me, mana nakangguna benal sa kanu upama na manga muslim, na tig nin sambayangan, apia na sambayangan bun. Na endaw tanu san, na ya nin katimbelan, na amaingka su kapegkapakay nu kapedsambayang sa kanu salatul ghaib, ya nin mana su taw antu a da lu, magidsan i ba mama i minatay antu na su kapegkapakay nin na kapakay. Apia pa ya nin kani, upama na ya embitialan, na amaingka di den gaid i details, di den gaid me padsenggayan na, dikena bun mabagel a bitiala me kapegkapakay. Ugaid a nia su sampunan tanu i bitiala. Ya den tig nin pinakamabagel a benal a bitiala sa nia ba. Su nangasasangan a benal a bitiala sa nia ba i kapedsambayang a nia sa ghaib, ya nin mana su, ya pedtalun a ghaib su absent. Da lu su bangkay nin sa kanu kasangulan nu pamedsambayang antu ka lu sa isa a dalpa. Sabap sa aden antu sabap nin. Na ya nin tig nin pinakamabagel, pinakamapia, atawa pinakaustu-ustu, pinakamabagel a kadtalu, na maya i tig nin. Amaingka da kasambayang i, ha? Na minuna i kapia nin i sambayangan sa ghaib. Amaingka nasambayangan bun, na ya minuna i kapia nin di sambayangan. Ikaisa ba entu a kadtalu. Ikadua, na tig nin ilen. Amaingka su taw antu minatay ka masela i nakangguna nin kanu manga Muslim. Ya nin mana aden nakanggay nin a khidma tig a basa Arab. Serbisyu sa kanu manga Muslim. Ya nin inupamaan na, upama mana ulama, alim. Na, atawa ka dikena alim. Na aden antu na mujahid. Ya nin mana na nanindeg. Upama na minjihad. Labi-labi pan amaingka commander. Na atawa ka mama a kakawasan a tidtu-tidtu a nanabang kanu manga Muslim. Taman kanu salakaw pan a, ya nin maana na nakabida su entu ba a taw a Muslim, ka aden nakanggay nin a nakangguna nu madakel a taw endu su Islam, endu su dalpa, na entu ba tig nin apia nasambayangan pan na sambayangan bun. Kagina makamana-mana ya entu kuana na ipagenggay sa lekanin su upama na pebrimiwan. Entu ba kinabida nin antu. Na entu ba, na nia ba i minuna i kapia nin. Ya nin mana, malinganan tanu. Su kapegkapakay nin, Na entu ba, mimbida-bida su manga ulama. Ugaid a upama ka nanggula i apia nasambayang bun su taw antu a gaib. Na ugaid a su pegkiugan nu manga pagali nin kagina da nin makalu. Upama, na kiugan nin sa mambayang sa salatul gaib, na aden bun a makay lun kanu manga ulama. Da bun man madtalu i haram i sambayangan. Ugaid a dikena mabagel a kamal. Na ugaid a amaingka nia ba i maaden i dua timan ba nia, sa ya nin mana na da kasambayangi, na minuna i kapia nin i kasambayangan. Uway. Maaden su salatul gaib sa, ya nin mana na taman sa su ped a tig i, kuan antu ba ya nin mana di ta madtalu sa wajib. Ugaid a tig i sambayangan. Kagina da kasambayangi. Na ikadua, na amaingka aden pakangguna nin kanu manga Muslim. Na apia pan nasambayangan bun. Na sambayangan tig nin. Amaingka aden nakangguna nin, nakabida-bida a taw. Ka entu ba, upama na alim sekanin, mana nakapamandu sa kanu manga taw, nakangguna kanu Islam endu su manga Muslim. Maitu bun, atawa ka aden antu commander, da naninindeg, udi na aden antu na aden nakanggay nin, upama na guna sa kanu manga Muslim kagina tatamuken. Na entu ba i ikadua nia a bitiala tanu, maitu ba i salatul gaib. Ya nin mana kapegkapakay nin na kapakay. Ugaid a ya bun antu kuan na panun antu tig nin, na midtalu sa tig nin pamagilay ka amaingka nasambayangan bun na di den sambayangan. Ugaid a amaingka da kasambayangi na sambayangan sa gaib. Na amaingka, atawa tig nin apia nasambayangan bun amaingka maitu ba sa nakanggay nin a guna, maitu ba sa nangabit tanu antu tig nin apia sambayangan sa salatul gaib. Na nia ba i pedtalun a salatul gaib, ya nin mana kapedsambayang sa kanu minatay a da i bangkay nin. Ikatelu a bitiala tanu manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ngin-ngin i kukuman u nadudusa. Su babay a magingay, na aden kanggula a kadudusan su babay. Nia ba i tig a basa Arab a nia, kuan a saqt atawa ka siqt. Siqt. Ya mana nin antu na siqt antu nadudusa. Na upama tig nin ka nadudusa su kagingay nu babay, na aden i nia manga position nin. Ikaisa, na amaingka ya nin kinadudusa i da pan makasaut sa patulan. Da mapatulan. Na nadudusa. Na ilayn tig nin ka amaingka aden lun napayag, makamana-mana lima, udi na ulu, upama bu. Da makasaut sa patulan. Atawa ka ampu bu. Nakasaut, ampu bu, napatulan. Napatulan na. Napatulan. Na aden ilayn ka amaingka aden napayag, manga tanda-tanda lu a mana lima, udi na ay, udi na ulu, na ya nin kukuman na su pagan-pagan, amaingka entu ba, manga aden lima, aden lima a nailay, udi na ulu. Endaw san, na ya nin kukuman na su babay antu, maitu ba su upama nadudusan, na ya nin manggula na di sekanin makadsambayang, na endu di makapuasa ka ya nin mana, ya nin kukuman na mana nifas. Katawan nu ya pedtalun a nifas su babay antu, ulian nu kambata nin, na aden pagukit a lugu, na ya nin kukuman i nia ba na taman sa 40 gay. Amain mambu ka magedam i pun i lugu antu. Amaingka di manem na dipindi sa apia di masaut intu. Ya nin katimbayan na mana tig nin sekanin kukuman na mana bu mimbata sa ya nin mana na nifas. Amaingka aden nailay a manga lima atawa ka endaw san. Na ugaid a su minatay antu, na ya nin hukuman na di, kuan a, di kapaiguan, na endu di kasambayangan, na di pan makapan, da makanggula lun, intu ya nadudusan antu. Amaingka entu ba i nailay, lima bu, udi na manga endaw san, ulu, atawa ka ay, na su babay antu na daw tanu, na ya nin kukuman na mana bu kukuman a mimbata sa ya nin mana na 40 gay, na makaangat sekanin sa di pan makadsambayang. Ya tabia na amaingka nailay nin i da lugu a minukit sa lekanin kagina mapakay edsambayang, endu mapakay upama na puasa. Ugaid a su minatay antu, na ya nin kukuman intu na di den paiguan, di den sambayangan, na endu di pan kapanen, Na di pan ilebeng sa mana ipelebeng sa pedtatanggan pan, ugaid na putusen mun tig nin entu i paidu antu a upama lima atawa ka endaw san, udi taman kanu kuana ka itagu. Ugaid dikena bun ilebeng sa maitu, inilebeng i kukuman nin. Kagina da makumplitu. Ugaid na amaingka da mapatulan. Ka di na patulan i pedtalun tanu. Taman sa upama na kagkapaidu nin ba san. Patulan taman sa kagkapaidu nin. Na maya ba, amaingka mailay aden manga ulu lima. Upama ka dala, kalugu bu, na da nin tu. Da pembitialan nin tu. Ka ya nin mana, na upama ka da manga tanda pa sa manga lima, manga endaw san a dsukuan a taw, na ya nin kukuman, na mana bun kukuman, na kuana, upama pebpulugu sekanin sa mana upama pagistidi, na ya nin kukuman na mana mustahada, ya nin mana na sakit intu a lugu sa, ya nin mana na di makaun sa kadsambayang nin. Kagina dikena intu nifas. Ya panun antu, edsambayang bun sekanin, ugaid na uman kuana magabdas. Amaingka maitu ba i minukit bu a lugu antu, nawasal lekanin. Na di intu makapangata sa patulan. Di pa, kuan, pat pugay. Dikena nifas i kukuman nin. Ya bun tu pakagkukum sa mana nifas. Ya mana masugat a kukuman na mana umimbata na amaingka aden nailay dsukuan, lima, atawa ka ay, atawa ka ulu. Na ugaid na kapebpaigu, na di nin paiguan. Intu i na di pan putusan, na di pan sambayangan. Ugaid na itagu bu. Intu i kuan antu. Na ugaid na amaingka da i tanda antu, u nan tu ba su babay antu na ya nin mana di makadsambayang, di makapuasa taman sa di nin makumplitu su kuana, atawa ka apia di pan makakumplitu sa pat pugay amaingka da nailay na lugu, na ya nin mana na entu pan makadsambayang sekanin kagina masugat a kukuman na mana umimbata kagina aden antu dsukuan a nailay. Asa entu ya nadudusa antu. Kagina amaingka da dsukuan, kalugu bu, na tig nin di. Ka ya nin manggula na mana bun tig nin, kuana, upama pagistidi paukit su lugu antu, na mana bun tig nin kukuman na mustahada. Ya bedtuan mustahada, dikena ba makasubla su kapagkamens kanu babay, na di nin intu pamagilay-ilayn. Su kalayaman antu kapagkamens nin, na mailay ka amaingka kuana sakit nin intu na edsambayang sa magabdas. Ka dikena man sekanin nahaid, kagina dikena kantu sa pantag sa kinambata antu. Na tembu antu apia pulugu bun, dikena nifas sekanin. Na kagina entu ba magabdas, kuana, amaingka maitu ba da tanda a nailay antu. Na amaingka na 5 ulan. Ya ba, entu ya patulan bu intu i. Taman sa kapaidu nin. Na amaingka subla. Ka ya nin mana magan 5 ulan. Su ped a manga ulama na ya nin pan ped a bitiala sa nia, amaingka da, kuana, da mapatulan. Na entu ba su amaingka da mapatulan, entu ba da den pembitialan nu pa sekanin nia, amaingka napatulan, na aden tanda. Maitu ba sa bitiala tanu. Amaingka na 5 ulan. Taman sa kapapulu nin. Na nia ba ya nin kukuman nia, na ya nin mana, na su nadudusa antu, na kagina entu a subla den patulan ka 5 ulan taman sa kapapulu nin. Na entu ba i makanggulan salkanin su kapaiguan, ha? Apia pa ya nin ka dikena bu gaid makumplitu sa tidtu-tidtu mana kinakumplitu na taw, ugaid na mimbaluy den sa kuana. Aden den manga liu santu ya, manga dsukuan bu antu maya nailay, aden lima nailay, aden ay a kuana. Na bida i kukuman nia, kina-5 ulan, na ngin i kukuman nin, entu pan makanggulan salkanin su paiguan, ha, endu sambayangan, putusan, ilebeng. Na su babay antu na mapia ged nia sa ya nin mana, na mana bun kukuman na nifas. Sa ya nin mana, na taman sa pat pugay i kauget, di nin kadsambayang endu kapuasa, amaingka aden mambu kagedam nin a lugu. Ya type liu, na amaingka di kauma su pat pugay antu ka tinemen den i lugu antu paukit salkanin, na ya nin mana, na makasuti den sekanin sa maitu. Na nia ba i kukuman a pedtalun a nia, nadudusa nia. Na nakadsabutan sa maitu sa mapia malinganan tanu. Su nadudusa, na amaingka ya nin kinadudusa i, ya nin mana sia pun sa kanu kapatulan nin. Taman sa kambaba nin, ya nin mana patulan, 3 ulan, taman sa kambaba nin. Na mailay, ka amaingka aden lun napeg a mana manga dsukuan, sipat atawa ya ngin i dsukuan antu a lima. Udi na aden ay, udi na endaw san tangila. Na su ina nin, su babay antu a nadudusan, na maka-implement salkanin su kukuman antu, mana ya nin mana na nifas. Sa ya maitu na di makadsambayang, endu di makapuasa sa taman sa 40 gay. Atawa ka di mauma i 40 gay antu ka dipindi sa upama antu da den magedam i nalugu. Na su nadudusa antu, ha? Nadudusa antu sa antu ba. 40 taman sa kambabani na ngin i kukuman nin antu, na di den kasambayangan. Di kasambayangan, endu di den, upama na maputus sa ya nin mana putus sa kaputus sa minatay, na di pan kapaiguan, na itagu den mun. Dikena ipalebeng sa pedtatanggan. Ya nin katimbayan na su kukuman antu kasambayang, endu kapeputus, endu su kapebegu lun, kapeligu, endu su kapalebeng na da nin antu. Whether tig u manga ulama putusen mun sa ginis. Dikena mana nan i kapeputusan sa minatay. Na antu pan ka itagu nin sa apia endaw den a lugal. Na amengka, na sa maitu a mbalingan antu su babay antu, na antu ba, makanggula sa lekanin su entu i hukmun nifas antu. Ida amengka nadudusan sekanin sa da tanda, kalugu bu. Antu apia mana sakampal bu da tanda u lima, ulu endu sa na ngin i kukuman antu, na ya nin kukuman, na mana bun adi den sa ya nin mana na pagukitan a lugu sekanin na sakit a lugu. Ya nin mana, na uman kuana edsambayang bun, magabdas bu. Kagina dikena uman sekanin nanipas. Kagina da bas intu i. Na entu i, na di nin antu kuana, da nin antu kukuman na kuana i. Ya pan i apia entu i da bun kukuman nin. Entu i na su babay antu na edsambayang bun, endu kuana, puasa bun. Sa entu ba uman kuana magabdas. Na maitu ba. Na amengka lu sa ikalima, malima ulan antu, ha? Na su kukuman antu, na masugat bun su babay na kukuman na mana nipas antu, ya nin mana di makadsambayang taman sa 40 gay, ha? Kagina nia ba i limit a pinakaugat sa langun. Upama na kapangatan u babay amengka kagedam i lugu taman sa 40 gay sa kanu mimbata. Ugaid amengka ulian antu, na dikena lugu, manipas. Ya nin mana na sakit nin antu. Sia den kakukum sa ya nin mana kapakay na edsambayang. Na entu su pinakaugat a benal. Na entu ba makanggula sa lekanin su kanipas antu na su entu i wata antu, nadudusa, kagina nakasot sa 5 ulan, na taman sa kapapulu nin, dikena maitu i sa 40 taman sa kambaba nin, na ya nin kukuman na kasambayangan, endu kapaiguan, endu maputus, endu makalebeng. Na nia ba i kukuman na saqat a nia atawa ka nadudusa nia. Na sia tanu, manga pagali ku manga Bangsamoro, malat manem sa kukuman u kapalebeng sa upama ka madua kataw su ipalebeng, matelu kataw, atawa ka madakel pan. Ngintu kapakay ilebeng sia sa satiman bu a lebeng? Sia sa satiman a lebeng. Na ya nin katimbalan nia, na kapakay. Amengka aden sabap nin. Ya nin sabap a aden antu a kasisita, kagina di kagaga i kalebeng sa pesa i sampan i uman i isa lu. Kagina antu a da lugal. Atawa ka di kalakay, ka di pegkagilek. Na di magaga i kapegkaut sa kuana, madua timan a kalutang ka aden pakagilek. Na kapakay ilebeng sia nu ba sa satiman antu a lebeng, su upama dua kataw, telu kataw, taman sa kaumanan pan. Ya nin tampat a benal magaga bun ka dua kataw, dua kataw. Ugaid amengka di kagaga, na apia subla pan sa tig kadakel nin. Amengka entu ba aden sabap nin, entu ba i pedtanudan kagina amengka da bun sabap nin, na di enggulan, ka ya bun kukuman na uman i isa na ilebeng sa satiman a lebeng. Na ngintu upama ka babay mama, ya nin mana mama endu babay i minatay. Na di masulut sa makakalut pan sa makapadsengkaya. Na tig u manga ulama, mapakay bun a ilebeng silan, ha? Ugaid a sakabias, su kalut antu satiman, na dalindingan sa lupa na kuana. Upama na betadan sa lupa. Atawa ka betadan sa upama na papan makadalinding sa kanilan, na bali entu ba ududan entu ba sa lupa. Sa ya itampal lu sa kiblat na su mama. Na su babay na sia sa makatundug. Nia, amengka babay mama, kagina ya nin asal bu na padsenggayan mun i babay, na amengka manggula. Na dikena ya nin mana, ya bu itagu sa masatiman a lebeng na mama-mama bu. Madua kataw a mama. Ugaid a ya nin bidayan, amengka su mama dua kataw, na apia di den pedalindingan. Pantapiden silan. Ugaid a amengka su babay, na kadalindingan sa ya nin mana na lupa. sa aden makapagaletu na ulugan ba entu sa lupa. Na nia ba manga pagali ku, manga bangsa, manga mauri ku, kuman nia ma dikena malendu i nia upama na bitiala i pantag sa kapalebeng a nia sa subla sa dua kataw sa ilebeng sa satiman bu a lebeng na nakapakay, pinakay nu manga ulama, u entu ba i pedtanudan lun a. Na amengka aden sabap nin. Kagina enduken, ngin i dalil nin? Na kagina nia ba na pinggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bun i nia ba kanu kinambunua sa Uhud. Kinambunua sa Uhud. Su ikadua antu i kinambunua, kagina ya paganay a kinambunua na sia sa Badr. Na u makatundug na Uhud, na sia ba na madakel benal na shahid sa kanu manga sahabat. Ka di aku kalipat a 70 i nashahid sa kanilan. Na naliu su nangapalian. Na di den kayakay i upama na kautan paniuman isa. Na ya pinggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inilebeng nin sa uman i satiman a lebeng na u su dua kataw, telu kataw, upama na dikena satiman bu a lebeng i uman i sakataw ka aden nangadubli sa upama na pinamadtagapedaden. Na entu ba i tanda sa ya mana nakapakay a galebek i entu ba. Na ya nin mana na sabutan sa maya man i kuana nia. Sa apia su nadtalu tanu pan i apia babay mama, na amengka di na benal kasulut. Na ya nin mana na ilu da pedsian sa kanu lebeng antu gay pebpagaletanan. Na maitu ba amengka ya madakel i babay na, amengka ya madakel i babay, da den bitiala santu, entu bu i sa mama babay antu. Ka maitu ba sa bitiala sa mama antu, sa dua kataw, telu kataw mama, da problema santu. Maitu bun i babay, amengka babay-babay silan. Ya bun i aku alasan pagaletanin, na amengka babay endu mama. Sa apia ya nin kani dikena pagalia. Kagina amengka pagalia na maitu ba, betadan bun. Betadan bun. Na ngin i makatundug a bitiala tanu manga pagali ku, manga Bangsamoro? Na makatundug a nia na sia sa ta'ziyah. Ta'ziyah. Na bitiala tanu bun nia ugaid na susunen tanu pun nia ba ta'ziyah nia manga pagali ku, manga Bangsamoro. Na nia ba i basa tanu me, ngin i kani kapedta'ziyah tanu. Na kapedta'ziyah nia na basa Arab, ugaid na nan ba i basa tanu. Na ya mana na nia kapedta'ziyah nia kapelimpang. Kapelimpang sa kanu pinatayan. Na taman sa ya nian inimana sa kanu amengka pakalendu-lendu ti ka-define sa kanu pedtalun a ta'ziyah. Na tig nin na su kapelimpang sa kanu manga taw antu a pinatayan sa lu sa kanu pendidilimudan nilan. Kagina ya asal sa kapedta'ziyah nia, na dikena apia di bun pendidilimud. Entu pan ba i mapia. Ugaid na kagina nia ba i nalayaman sa saguna ba nia manga timpu. Kagina ya nin sabap na entu ba i kapegkalemu, kapegkailay sa kanu manga pagali nu minatay antu sa katimu-timu silan. Kuminti iyan sa uman isa angay nu kanu walay nin. Na entu ba. Na nia ba galebek na maitu bun na khilaf kanu manga ulama. Apia nia ba khilaf. Aden midtalu sa tig nin makruh. Ya pedtalun a makruh na kabensian i kukuman nin. Nin mana dikena gaid mapia. Na aden man a midtalu sa tig nin dikena bun makruh, na dikena pan upama na da bun, dikena pan sunat ugaid na ya ustu, nia ba i kuana sunat. Ya pedtalun antu sunat, na aden kakua a pahala. Mapia, upama a penggalebeken. Na ugaid na nia ba i pembitialan tanu nia, pemaluman tanu pembitiala kagina nalabit tanu. Na entu ba i pedtalun antu kapedta'ziyah na kapelimpang. Na ya nin katimbelan man na aden kakua pahala, sunat. Upama ta'ziyahan su manga taw antu a pinatayan, sa lu sa kanu endaw i nadtalu nian na upama na lu ba silan dilimud. Na mangay lu su taw, sa endaw i kinapatay nu minatay antu na lemu su taw, na nia ba i jalinan tanu manga pagali ku, manga Bangsamoro na ndaralayam, dikena ndaralayam ka ipeges tanu sa kanu ginawa tanu i endaw i sabenal-benal a bitiala nu agama tanu na entu ba i enggulan. Na sia sa kapedta'ziyah na ya bu penggulan na pelu su taw. Na ya nin tampat a benal na pananggicap pegken. Sekita i pananggicap pegken, dikena su pinatayan. Na ya ta penggulan lu na pembisitan ta silan, na pembitiala ta sa manga bitiala upama ka kasulut menaw i pakambitiala ka sa manga limpang. Sa kanilan maya pakatig kanu, ka kinauna-una nin bu inan. Upama na su Allahu Ta'ala, na lekanin i gigisa nian, na pegkuan nin su endaw i kalinian nin pegkua. Endaw man i ipanggay nin, ipanggay nin. Na kagina ka maitu na ya nguna gigisa ba nian na upama na kadala, sekitanu, upama, ba i manga upama nin. Na pebpatay tanu langun, kinauna-una nin bu intu. Na maitu ba i pedtalun antu a kapedta'ziyah. Taman kanu endaw pan a manga bitiala a pakalimpang. Dikena da i nia puntung nin sa me entu pedtalun. Aden pan antu me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na langun a nia ba ta'zia nia ba. Na da penggulanan antu me ya nengka manga bitiala u makalidu sa ginawa. Na taman sa upama makaluka den, na dikena den pembabalingan sa balumang ka pulemu kagina ya tampat i nabena, na taman sa telu gai. Endu kinapatay nu minatay kagina ba nia, na bilangen na maga antu, na misendaw, taman kanu ikatelu nin gai. Dikena kabilang i saguna nia. Na ya nin mana telu gai. Na mapita malulem. Na entu ba, mangay su tolu, pelu sa maga bu. Na makasulut na mananggit sa pegken. Upama ka di bun makasulut, na apia di bun makaid sa pegken na dikena ya nin mana, ya nin sarat i kapedta'zia antu, ya nin kondisi na endu makatapik ka sa pegken. Serta na ya tanu tanudan na mapakay pan i kapedta'zia upama saguna ba nia kinapamagiseg-iseg a timpu nia na mosal i nia den ba manga social media nia, ya nin mana, na manga Facebook a nia, atawa ka manga text, manga message, na kapakay ba i namba ta'zia. Kuyug i namba sa ta'zia, dikena nia bu ya kapagangay nia u sa kanu walay nu pinatayan antu. Sa masalam nengka, makapasampay nengka lun su upama na limpa nengka sa lekanin, na langun antu ba na ta'zia intu ba. Kapakay. Udi na dikena nu sa pendidimuran antu ka madsumbak nengka sekanin sia sa, upama na sia sa masgit, ha? Makapagilay ku sa masgit, udi sia sa padian, apia endaw lugal, na lu ka den ba balu i ta'zia nengka sa upama na tig nengka pakatig kanu, upama na endaw nanggula nu pakasabal kanu, kagina langun a taw pebpatay. Na nia ba, na dala, kuana san sa mana nalayaman tanu nia, aden antu na minatay upama kagina ba na gay na Ahad, na binilang su telu gai saguna. Isnin, Salasa, Arba, me mauma nia Arba, na pedta'zia tanu. Na migkanduli. Na namba manga pagali ku manga Bangsamoro, na apia pa ya nin kaaden i ya tangga sa makapedta'zia nu me endu dikena bun telu gai na minatay, di bun kapakay na galebek. Di kapakay ka ya man den tadi nu tabun. Iganat sa kinapatay nin antu. Ka endu kalupa pedta'zia sa ikatelu nin gai antu. Ngintu ka maitu? Ka upama ka di kasulut na da problema santu ka endu bu kasulut i kapenggula sa kapedta'zia nia. Na tembu antu di kapakay, na ngin i kangan nengka lun amaika kangunutan. Na aden antu dikena katelu gai nin. Na nia ba. Manga pagali ku manga Bangsamoro, di nu tabia bu a, di nu gati ginawa nu ka nia, ya tanu pembitialan su kukuman nu agama tanu agama Islam. Nia ba i pangitaban kukuman sia sa kanu agama tanu agama Islam. Na upama ka su taw menem antu a gamagidsan bun i nakapananggit sa pegken atawa ka na makapananggit sa pegken na ngaka pan ka nakakan lu sa manga taw antu pinatayan. Na nia magkila-kila nia. Amaika dikena, ya nin mana na manga taw na nakapagadil bun silan kagina nakasipat silan sa entu ba i kuana. Kagina aden antu a pegilak nilan ka amaika gati ginawa nilan, kagina entu na pinagadil nilan bun i papegkan nilan, na dikena menem intu, ya nin mana na mawag den sa mapakay keman ka lu, makakan ka. Sa dikena mambu aden manga niat nengka kuana. Sa nia ba na sia sa kapedta'zia. Ka amaika sia sa kapetelu nin gai, upama na pitu gai nin, 40 nin, tanudan ka langun-langun na nia ba, telu gai nin, pitu gai nin, 40 nin, dalikupan nin langun na namba na manga bid'ah na galebek. Ya nin katima i pedtalun na bid'ah haram. Na di nggalebeken. Ka da sia sa Islam i namba. Inidtetebu. Na kadtetebu ta ka da gay-gay na minatay. Dala. Sia i nan nakua sa manga adat a da makasugat i upama na entain a minggalebek lun. Ka entu ba i taman bu, na iganat sa ngin su nambitiala tanu antu pagedungen, ulian na kadungun, na entu pan ka peguan, ulian antu na entu pan ka putusen, entu pan ka sambayangan, ilebeng, ha? Na entu pan ka maya den sa nambitiala tanu nia sa kuana, ta'zia. Na napantag sa kapenggay-gay, da i nan. Upama menem ka su taw, kakalinian nin sa aden i pelimu nin sa kanu minatay. Na aden bitiala na agama Islam a masakaw sa mamba i kapenggay-gay. Panun antu? Ya masla ba na makatabang sa kanu minatay, udi na limu sa kanu minatay, manga pagali ku manga Bangsamoro, nu naganatan nin, iganat nengka nu manga wata nin. Ha, udi na si kaluma nin na upama ya minatay su babay na su kaluma nin na mama. Udi na su endaw san. Na ya labi-labi su manga wata na kandua. Kandua nilan sa kanu ina nilan antu upama ka su ina nilan minatay atawa ka su ama nilan. Sa indua nilan sa Allahu Ta'ala sa ampunen nu Allahu Ta'ala endu ikalimu nu Allahu Ta'ala ka ped ba namba, ya nin mana masla benal a a limu nu wata sa kanu ina ama nin, na amengka makandua nin, sa tanan entu ba mambu i wajib sa lekanin na indua nin su lukes nin a minatay. Taman sa di mapinda. Dikena bagu pe kinapatay nin ka taman sa di pan matay sekanin, indua nin i steady su wata, lukes nin antu kagina pakasampay namba lu sa kanu kuana, ina atawa ka su ama. Na tembu antu, katawan tanu niya, masiken katawan tanu su hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a tig nin, ped a telu timan i di matempeg kanu galebek u taw, amengka minatay den sekanin, ya ba antu di matempeg kagina apia san sa lebengen anan, na makatinguma bun sa lekanin, kagina su langun nu manga galebek na salakaw sa telu timan ba na da den kagina minatay den. Impan san upama ka negosyante na panun pe kanegosyo nin. Upama ka pamandu, panun pe kapamandu nin. Ugaid na su telu timan, na apia san sa lebengen anan na pakatinguma sa lekanin, ngintu ba. Su wata nakatidtu na su dua nu wata ba antu nakatidtu. Ya nin mana mapia. Mapia kagina ipendua nin su dua lukes. Na pakatinguma ba entu i pahala antu ba, dua antu. Dua na wata antu. Atawa ka apia pan, su pala manga bitiala nu manga mapia dikena pan dua ka su galebek nin a mapia, su wata antu, na automatically pakatinguma, aden porsientu nu lukes antu sa kanu galebek u wata nin. Ugaid na ya nin makapeg sia kandua. Ngin pan su ilmu nu taw a nakapamandu nin. Tembu antu a pasal na taw benal i aden makapamandu nin a ilmu nin. Na tanudan ka dikena ya bu makapamandu sa ilmu i nakadiploma pan. Maya ba sa nalayaman tanu a maya nakapangagi sia sa liu na inged ka maya na ulama. Amengka mategel ka, sa labi sa saguna ba nia timpu na nia ba kangapangagian ka ba nia ilmu, na isampay nengka. Sa labi sa saguna ka maymu ba nia kapegkasampay sa, kapapedsampay sa manga ilmu nia ka iped-share nengka bu. Mategel ka ipamapet nengka, sapakat nengka. Kagina entu ba i maana nin. Upama di kuana entu kuyug ba entu a maana nin kapapedsampay antu sa ilmu. Ka apia ngin pan na pakikinegen a pakat nengka bun antu. Na magidsan bun i aden a kuan nin atawa ka da a kuan nin, ya nin mana na aden i inggula nin atawa ka da inggula nin na nakapasampay ka. Ilay nu ba? Ka ya tig nu, sa apia naka-doctorate pan i taw, tabia ba, tabia bu. Na di papanampay, ka da penggulan nin. Na ya tig nu intu apia da antu makadiploma, amengka napapanampay sekanin. Tabia bu makasapu, tabia kanu manga entain a migkataw. Amengka da pinggula nin. Na panun antu mambu i kapapanampay nin sa ilmu nin? Amengka endaw i kinapasad nin, na nakapasad sa doktor sa upama na kitab. Doktor sia sa agama Islam, da pinggula nin. Na di mambitiala intu sa upama na makapasampay kagina da papanampay. Da muhadara sekanin, da sekanin kuana, na panun antu? Na ya tig nu intu ya napapanampay antu. Na entain ka ilmu nin antu na u kanu ginawa nin, alhamdulillah. Ya ku nia pedtalu na da bun pinggula nin. Na entu ba. Mana bun upama ka su taw antu nakakua ka sa kulta, marakel ba na da kinapakay nengka kanu kulta nengka ka linigan nengka. Na panun i kangguna nin? Apia su ginawa nengka na di makangguna ka di ka makakan sa na kulta nengka antu initagu nengka. Na maitu bun su manga taw. Panun antu? Na tembu antu, ya nin mana nia ba, itagu tanu sa ginawa i pedtalun ba nia kapapanampay, na murad i maana nin na makamung tanu amengka maselsel tanu, tig u manga matua. Makamung tanu sa kapapanampay. Apia su dikena nakapangagi sa tidtu kinapangagi amengka maselsel sekanin, na makapapanampay sekanin. Nia den ba ya, dikena ku inia ipabipias tangila. Langun na manga taw ba nia na mangumbal sa maya ba manga channel nia atawa kukita na manga muhadara ba nia na nia ba su napangagian tanu, kuana, kuyug sa kanu gunsi nu mapia. Na edsabapan ka na gunsi na mapia, na ngin i kailay nengka lun, i kadakel mapia nengka. Ngin i kadakel upama na malibu nengka pahala. Na maitu ba su taw antu a papanampay. Na edsabapan na bengawan sekanin, gunsi sekanin nu mapia. Ya nin kalidan mambu, na amengka ya nengka kapapanampay i mawag manem, ka gunsi ka na mawag manem, na kalimu-limu ka sa mawag, ka langun na moma na entu ba kinasampay nengka antu, na aden porsientu nengka lun. Na tembu a nia kaingatan a benal. Na kagina ka maitu manga pagali ku, manga Bangsamoro, nia ba. Na entu ba, malinganan tanu ka mat tanu masiken maka-review tanu sa kanu nakua tanu antu a nauna. Kagina aden pan a nia uras. Na entu ba. Ya entu ya santu pimbitiala tanu sia sa ta'ziyah. Na entu den ba i tanudan sa ta'ziyah nia na, nungka maymu benal sabap kagena i taw. Na amengka di nin papedsugatan su bitiala nu agama Islam kagina amengka di nengka uten nia ba i ta'ziyah ka ya nengka bun unutan a leka. Na entu ba i kadsabapan a kanggastu nengka sa marakel benal kagina kayang ka, tig nengka sa maya pedta'ziyah tanu na naisita na makapanumbali tanu sa manga panunumbalin. Ka aden manga ana tanu, manga taw a di kapakay di tanu makapakan. Sabap lu, Na kagina napasangan ka den ba, na liu pan sa kanu kinapasang sa leka, na ya pan makapasang sa leka, na makakua ka sa kabaradusan. Na apia ngin i kapambitiala sa dikena maitu i kuana na ipedtegel nengka bun leka. Sia sa manga pagali tanu manga Arab, manga Bangsamoro, manga Sugu, manga Bangsamoro. Na dikena bun inia kitab silan. Kagina dikena langun na galebek nin na kitab. Endu ya bu kitab na ipakasugat. Na sia kata'zia nia na maya den ba. Sa pamanudtulen ku bali sa lekanu. Endu i kinapatay nu minatay. Upama minatay sa kagina. Na tig ian lu su pedta'zian. Na maya endaw. Na inenggay nian i location maya lu. Na saki na madakel i kinamung ku sa kapedta'zia. Pakaunut aku sa manga tagapeda bu nia manga Arab, na endaw i kaluna mi, na makauma kami lu upama ya nin kinauma sa upama mapita alas 9. Na manga 10 ka minutos sa da den, atawa manga 15 ka minutos, kagina magagayan kami sa magan, lu sa inumbal inan antu pagagayanan, na pedsalamen nin antu i manga pagali na upama na minatay antu su ped kanilan, dikena langun-langun, aden inumbal inan antu ba makamana-mana pedsalamen, uway lu bun silan. Na aden antu mapia na mamu silan sa manga tianan, manga upama na manggay silan sa ig. Na da, upama na, ya nin katatapan na dikena papegkan. Ugaid aden man matun ka bu na papegkan silan. Na papegkan silan. Na ugaid ya tidtu point a nakua lu, na magan bu i kapedta'zia antu endu dikena lu sa telu gay nin pan antu. Ka ingatan ka endu kinapatay nin, na taman sa telu gay. Na dikena tanu pembalingan. Na su ped a ped-text, su ped a kuana nia ba, maybe upama na bitiala nu agama tanu agama Islam. Na mapia pan man ka sa maya, alhamdulillah, makasukul tanu sa Allahu Ta'ala ka malu nakulangan i kadakel penggalebeken tanu ka su paganay. Basi tinelenan, na aden pan pendiagaan, pendiagaan sa 7 gay. Iganat sa kinapatay na taman sa 7 gay saguna magabi maya-maga. Na pendiaga, na pedsindul, langun na manga kapi, papegkan sa taw. Na ya bitiala na di kun kapakay, na di katelenan nin antu ka makaya. Ka makun i da den kapapeged sa kanu minatay ta. Ya pan ped a mangipi kalinian nu minatay ba antu. Maya tilapia upama na sinendag. Manga ayaw na tinda, manga bangus. Na entu ba i pagilutun. Apia entu ba. Na tidtu kinabida a ka ya nin mana ya nin kakangguniat, kagiginaw, pegkanin i ngiawa na minatay antu. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, kagina ka maitu na i-review tanu su nakua tanu kagina basiken, basi ustu nin nia, ya tanu nakua kanu paganay antu a, endaw den i kagedam sa banus su taw. Tig nin a ngin su muhtadar antu, ya antu bedtuan muhtadar banus. Tig u manga matua, ya mana gemanaten. Na ya tanu nambitiala, ya manga tanda-tanda, maya gemanaten su taw antu sa ya mana lemiun su ngiawa nin na tembu pan gakatenggaw i manga kemela nin, endu manga lima nin, ikaisa antu a tanda. Ikadua na aden antu maya 10, babay mama. Ikatelu, na aden antu na makadtalu sa di gangasabutan. Ikapat, na aden antu aden lemiu sia kanu ngali na mana manga bula-bulanan. Na lu den ba sa kanu kataw sa tanda, sa ya mana pebanus na pagedungen. Kagina ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dungu su pebpatay sa lekanu sa ya ipagedung na la ilaha illallah. Na ya tanu nakua, na dikena ipagubir munu sa tangila nin i pedtalun i la ilaha illallah, pembabalinganan. Da Muhammad Rasulullah nin. Na mapakay, pinakay nu manga ulama i madtalu maya bapa. Edtalu kena i bapa, la ilaha illallah. Bapa edtalu la ilaha illallah. Ugaid apia di pedtalun intu kapakay bun sa entu ba la ilaha illallah. Pepapalumanan taman sa di pan matay. Na upama ka nadtalu nin, na khalas. Di den pepalumanan. Pedtalun sa kuana ka. Ina edtalu nin ya tabia, na amaika makadtalu sa salakaw. Sa ya mana nauntul i la ilaha illallah, wala su kuana tig nin, inggila ku nu pan sa ig. Na kapalumanan edtalu sa lekanin sa madung kagina nakadtalu sa nauli, santu i sa la ilaha illallah sa salakaw, kagina ya pagapasen na ya mauli a madtalu nin na su la ilaha illallah, kagina ya antu pagadaban na su kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tig nin, entain tig nin i maaden sa, ya nin madtalu, sia ba sa dunia ba sa akhir na madtalu nin na su la ilaha illallah na, ya nin mana na makalud sa surga. Ulian antu, na ya tanu nakua, na ngin pan a pidengen su mata nin. Amaika nakambulaya ta, na nauka su mata nin. Pidengen. Na sa ta na iketan su sia, su baka nin antu sa sia makakuana sa ulu nin ka endu di makanggangali. Na sa ta kagaga na pasangun sa kiblat sekanin. U di kagaga man na da den problema sa apia makadtapay bun. Na ped a bitiala nu manga ulama, na entu betadan su tian nin antu sa malu maugat-ugat. Endaw den san, aden san watu, makakuana urian, apia ngin a maugat kagina ya pagapas na endu di embetu. Sa di kena kapembetu amay matanu i kapembetu nin ka para di maupak su tian nin antu. Na ulian antu, entu ba i kuana antu. Nia ba i pagan-paganay muna nia. Na apia bun i nia upama di man manganggula nia, ka langu-langun na nia ba di kena nia manga wagib, ka pagali ku manga bangsa, upama di mapileng i mata nin, na di pan keketan sia, di kena wagib, ka minuna bu i kapia nin. Apia kapagedung antu di kena ngintu wagib, ugaid sunnat, endu kuana, upama na inisugu, na dungen sekanin kagina limu sa kanu minatay. Ulian antu, na lu ba makatundug su, sa maitu tinaguban su bangkay nin, lu ba makatundug su kapaigu. Nia ba i preview tanu nia. Na ya tanu nakua sa kanu kapapaigu, sa tana aden sia idsa, natademan ku. Basi sia bun i minidsa antu pakikineg bun, u da man antu kaukatan nin bun. Tig nin, ngintu tig nin ustad, entu i pakauna sa kapagabdas antu endu kapapaigu lun? Na ya pakauna i kapagabdas. Uway, manga pagali ku manga bangsamoru, mana nian ku ukit man i na upama ka su taw a paigu sa di kena minatay, upama paigu ka. Na ya sunnat na magabdas ka muna. Sa ulian na kapangagasan ka sa sanggunian ka, ulian antu na pagabdas ka muna. Sa kumplitu kapagabdas antu pan mapun ka sa kapapaigu. Umengka kagagasan nengka su ulu nengka antu, na kawanan, biwang, ipaguna, pambubu. Ya nin mana ya pakauna na kapagabdas. Entu pan na paiguan su minatay antu. Di kena ya pakauna i kapaigu entu pan na pagabdasan. Na di kagina ka-review tanu ba nia. Na ngin pan antu i nakua tanu umengka bunan na maigu su minatay antu. Na ya nin mana na ipembetad sia sa mana mapulu. Maidsa mun i bingkayan na tu i bed atawa ka katri, na mana makakaeng sekanin sa paidu, ya nin mana kagina endu maudud su ig antu. Upama ka di man maudud, ka sia kaudud sa baba i da problema. Tu kuan sia pe mana matakiding i. Na sa tana tinaguban sekanin. Na ulian antu, endaw i kinabetad lun, ya nin mana bunan su kuana, ya sa maitu su manga ig na inilipad lun. Amengka da i ig sa ubay antu, ya nin mana u sa luma antu, amengka mugul i pulu, na da problema sa pedsageben pan. Na nia ba su ig sa me, upama ka sinageb a mapakay bun i temelen. Ka entu i nananggitan antu sinemageb antu makatelen sekanin sa makabetad ni entu i baldi antu. Taman sa di nin kauma lu sa pananggitan antu su papaiguan na ya tanu na daway, ka manga kamal intu a da tudin. Apia na kapia i nakabetad. Na ngin i papaigu, nia ba, da ku mayabit nia, ina, kuana nia mapeg, nia manga ig a nia mapeg, kapakay pagabdasan nia. Ig a kalut, ig a ulan, taman kanu lasig, gumba, na manga ig a nia na namba i kapakay pedsuti, paigu kanu minatay na. Ngin i pagan-paganay antu ulian na kinabetad nin, na nakua tanu, kagina tinaguban na ya su balegkas nin. Na ulian antu, mawa su balegkas nin antu, kagina entu ba, ya nin mana tinaguban. Di kena su aurat i pedtaun ka su taguban na upama na full man i. Na ulian antu, na entu pan ka uguten nin su kuana, tian nin. Mayu nin papulun sa paidu. Uguten nin su tian nu kuana antu. Ya apas lu na endu aden makaliu i najis antu. Nia ba tig u manga tuay me papagudun. Ulian na kinaugut nin kanu tian nin antu. Ya paganay sa maitu, tinaguban nin su minatay antu, inibetad sa mapulu-pulu. Na ulian na kinaugut nin, nia ba i number 2, inugut nin. Ulian antu na endaw i kapasad nin mugut, ha? Na engguanti semba antu, dua timan a lima nin. Na entu pan ba ka ya nin enggulan na ugasan nin. Sa maitu kapagugas lun antu na di kena ipabulu sa kuana kay pansingen bu. Sa lu ba ipambubulu sa di dalem a taguban antu. I kuana, upama na taguan antu, upama sa ngin manga, ngin pan a, nani, pagusayan sa kapagugas sa ig anan sa pwede, ngin pan i pembentuan mana kendi upama lun san, na ipandudu. Na sa ta me bulu sa seged a eni nanti nakaliu i upama den magic lu, mana su ampun bu, upama den tenin. Na bali naugasan sa maitu. Na uman tu kuana, edsambi sekanin sa guantis, siyawan nin manem. Ha? Sambian nin. Sambian nin i guantis antu. Na ulian antu, na entu ba i pedtaun ku antu, kagina ngin pan a, naugasan sekanin, na entu pan na pagabdasan nin. Naugasan na pagabdasan nin. Na ya tanu nakua sia sa kapagabdasan nia, na mana bun kapagabdas sa upama na taw, upama na pedsambayang, ugaid a abdas tig nin a furud, manga paradugu, di kena pegkuan su ngin su langun nu manga kumplitu pan antu maya langun nu sunat. Ngin i upama nin? Pagan pagali kagaga sa beneng. Ka nia ba inan sa ayatan a, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila salat faghsilu wujuhakum. Tu i pagan paganay lugasan nin su beneng u minatay. Pembubuan. Ulian antu na taman sa patalusan nin sa, ya nin mana su ngilung nin, na punasan nin sa kuana, di nin palu penigan, tu i sapuan den. Taman sa kanu ngali nin. Ulian antu na su lima a kawanan. Sa mana, kagina binetel nin kuana, men, sa maitu. Binetel na taman sa siku. Papasan antu na biwang. Taman sa siku bun. Lima taman sa siku. Ulian antu na punasan nin su ulu. Ulu nu minatay. Ulian antu na entu pan ka su ai a kawanan. Ulian antu na su ai a biwang. Na pasad ba antu sa kapagibdasa. Na nia pan ba mabpun i kapebpaigu, nia tembu antu pedtalun i pakauna i kapagibdasa. Ugaid na nia ba na masaged-saged a kapebpaigu, nia pan ba tidtu a kapebpaigu pakatundug a nia. Ngin i nia makatundug, gagasan nin su ulu nu minatay. Sa maitu na pagibdasan minatay antu. Babay mama, su buk nin. Gagasan. U aden, uway, gagasan nin. Mapakay pan i, upama na, ngin pan a, u aden makatagu na manga kuana, kagina dumawa su magic. Dumawa su, upama ka aden makagagas nin a mana manga sabun, kapakay bun. Na basta papiapatan kanu ulu nin. Ulian antu, na entu pan ba ka mabpun sa, endaw nin pun i kapebpaigu nin, sa takilan sa kawanan. Ya nin mana kapayaganan nu ni kuana, biwang nin. Pentakilan. Na sia ba, paiguan nin sia sa kuana. Sa maitu a talikudan kawanan, pakaududan na ig antu. Ulian antu, na keliden nin man su kawanan ka biwang menem. Biwang menem. Na ulian antu, na maitu ba, kelid-kelid nin sa papayumanan nin. Ikaisa, makadua, telu, papedsagadan nin su, upama na, lima nin, sa uman i sakakuana, sa mana, dikena nin pembubuan bu ka pagamin nin man i su kuana antu. Pedsagadan nin, pembubuan nin na pagamin nin. Na maitu bun su sia, na maitu bun su sia pagamin nin. Na kapapayumanan na maitu. Papapayumanan taman sa di kaibdan. Na taman sa ya tanu nadtalu na amengka, we, taman sa ya nin mana, taman sia langun, taman sa baba nin. Sa entu ba takilan na kawanan nin na, takilan na biwang tu pan na sia sa tian nin na mana, kasangu, taman sa langun na gagasan. Na papayumanan nin i gagas nin. Taman sa di kaibdan i kai nin. Na taman sa nia tanu amengka nagedam i aden a kaliu payuman na ya pidtalu nu manga ulama na pagibdasan. We, entu i na di nin i-review i kinapaigu antu. Ka entu ba i paigu, kapagibdas antu i-review. Kagina nabatal i kuana antu, ya pagapas na bagu makalebeng na abdas nin. Ulian antu, na maitu papayumanan, na kua tanu i ulian na kapasad nin lun taman sa nasayatan sia ba sa amengka aden sabun, na u aden maipedsayata sa makapila antu kapayumanan i sabunan. Na entu pan na gagasan menem. Ha? Na ulian antu, na ngin pan antu, punasan su lawas nin. Ina pasad sa maitu. Ulian na, kagina endu di mayumes sa entu i, upama di punasan na mayumes nin entu i tig iyan a unung antu, ngin man su ipeputus antu. Su ginis antu ipeputus. Na tembu antu papegkaman, sayata, na betadan sa kuana, manga kamutan, su manga lugal antu a yagid a upama na sia sa beneng nin, ha? Endu sia sa manga, ngin manga, nani, manga magedam lun ngin manga nanam, muatan a kaledak. Su ped na tig nin, kamutan endu gapas. Gapas ya nin mana su manga ilek nin, sia, su balitekenan nin, sia ay ba, sia sa baba nin, ka namba i manga nanam bunana kangkaduan. Endu sia, we na upama ka da gapas na, we, kuana, kamutan. Taman sa tig u manga mapia, ya pat pan sa kamutan. Na kapakay bun. Na ya tanu ped sia na kuana na, ngin pan a, panginukuan na, upama mandi kanuku nin. Su manga kemelu nin endu su lima nin. Taman sa bukuran pan. Bukuran pan, na ngin bukuran, ngin mambe mana baya nani kuana sa manga Arab a, kuana, mana ngin su maya pedtutungan. We, kamutan sia sa manga Arab a, mana kuana kayu pedtutungan. Na entu ba, bukuran sekanin. Na endu ngin pan, we, na abit nin manga kanuku nin antu yawa. Na su mama na sumpan sia, dikena su belungus nin. Na kuana na su babay, na nalipatanan ku mengin su kinamuragay tanu kanu kuana na su buk nin, na su lapid den. Sa makatelu. Telu ka su api sia sa talikudan. Na su mama di panayden su buk nin. Na nia ba i kapebpaigu a nia sa minatay. Tanudan, ka ya pedtanudan sia. Na nia ba i pinakadalidip a kapebpaigu sa minatay, kagina pinakay nu manga ulama i apia di pan benal manggula ka ya importante, ha? Na upama na binubuan sa langun-langun nu lawas i pinalapat. Na entu ba i wagib, ya pedtalun a entu a wagib, na di ba entu kapakay kakulangan, ka makandusan su taw. Upama ka entu su taw di nin katawan i maya kinapatutundug a nia maya, upama na pagibadasan, ha? Na endu papedtakiden, na endu, nia ba i nangabit tanu ka timbelen nin sa pinaiguan nin. Sa inilapat nin su ig sia kanu lawas u minatay, na kapakay, nia ba i wagib, nia ba i pinakamenus. Na ini nu ba ka di makalidu sa ginawa, upama ka su taw ka nakadsengeta, nakadadtea, dikena ya nin man i maya panun bun i kapebpaigu ba nan sa minatay na maya ba, upama ka katawan ka nin, u di nengka katawan nin, na apia man makadsaliu bu ya da bun problema san. Ya bu sia pagingatan, nia kapagibadasan nia, na nasisita nia, na makauna bun san entu ya, upama na makauna bun i kapagugas lun antu. Entu pan a kapagibadasan. Ina amin mambu ka inunan ka i kapagibadasan ka maamin ka i sangulan nia antu. Entu ba tanudan ka dikena pagamin su sangulan sia mana da guantis. Upama su kuana ka ipendudu man sia ta dikena pagilen. Na nia ba i manga pagali ku manga Bangsamoro i panun ta sia kapebpaigu nia na ya tanu natawan sia. Na nia ba i sunat ya nin man, nia ba i dalidip a benal. Na upama ka kakulangan sia mana di den katawan i kapayapatan su ig na pinakay nu manga ulama bun. Apia si Sheikh bin Baz a maitu ba. Uway na di den manggulan i maitu ba, amengka kuana katawan bun nin ka. Dukun mambu ka di panggulan i minu nin kapian. Na ya makatundug sia, na i-review tanu, na su, kagina napasan sekanin maigu na putusan. Na su kapaputus antu a, ya tanu nakawa amengka su mama, na telu lapis. Telu lapis i ginis antu. Na ya kapapaged sa ginis antu na papamaguntulen. Upama uren ba ibetad sekanin, ipagati bangkay antu upama na misalnya ibetad muna su ginis antu ginapa. Amay endu kanu minatay. Iman nagapa na natemu su minatay. Na su paganay sia sa didalem, na mauyad. Sa makatundug antu. Su makatundug antu, mayu manot-not lun. Na su makatundug a ikatelu, na mayu manot-not lun. Na uren ba ibetad su minatay. Na ya kapapaged lun, na su tampadan nu ginis antu, biwang, na entu ba i ikuana muna, ilepi muna sa kanu lawas u minatay, entu pan ka itundug su tampadan nia sabap kagina ya papedtampalen sa kanu ginis antu upama maya ba i gumani, na su kawanan i maka sia sa pulu, tampadan nu sia sa pulu. Na makauna bun su sa pulu antu sa maitu, tembu antu papegkuya nin sa baba antu. Na entu ba. Upama na maya, na entu pan a imaya man ami. Na makatundug antu maya man, taman sa ikatelu. Na bali, mapia sa maitu i kinadtakep nin. Na entu pan ka pedtampadan sia sa pulu mani, sia sa luk, sia sa lu sa ba, kuana antu, tampadan na area antu. Na entu ba, upama na paganay antu sipat a kuana kaputus sa minatay mama. Ped a bitiala nu manga ulama, na aden maumbal a mambaleg ka su mama antu. Baleg ka sa na mana long sleeve, long sleeve kinagapa lun. Ginis u manti upama na penggapan. Ipiniya sa kanu pagagapa. Na makatundug aden maumbal a mana nin, kuana, mapamalung. Na su satiman, na entu ba i makaginis antu makakuana, makatagub sa lekanin. Nia telu timan. Amengka kuana, ugaid na tig u manga ulama, ya minuna i kapia na entu ya telu timan. Di umbalan su mama antu sa mambaleg ka sin, na di pan mapamalung i kantu matimbel i telu timan antu ginis. Nia ba. Na sia ba, na ya man sia ba, upama di nin pendalili, pen apia satiman bu ginis, na kumplitu kinatagub kanu kinaputus kanu minatay na kapakay. Ugaid na di nin munuan, amengka aden mun kuana ka entu ba i minuna i kapia, na maya ba telu lapis a nia. Su babay man manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya tanu na telu na lima timan i kuana, kaumbal a nia. Aden kaumbal a mana nin kadtendung, nia ba tig nin khimar, murad intu, na aden man mana nin kambalegkas, na kamis, na aden man mana nin izar, ya nin mana na kadsaya nin. Bali telu timan. Na ikadua, dua timan i ginis man antu makatagub lun. Ya nin mana lima timan. Nadtendung nin, nambalegkas nin, napamalung nin, ginis muna langun intu, upama na maputi. Na dua timan na dikena maitu sa nambalegkas nin, dikena pan nadsaya nin, dikena pan nadtendung ka nakatagub bun sa lekanin sa mana full. Na entu ba. Upama nengka di manggula i entu, kapakay bun. Kataguba mu sa upama puhil, kapakay bun. Na entu ba i kapuputu tanu sa minatay, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ulian na kapalebeng, lu tanu sa kapalebeng. Ka endu tanu maribiu na kapalebeng. Na nakua tanu endaw i kinapegu sa kanu minatay, taman sa naputus. Na ulian antu ilebeng tanu. Di nu ka ipelimayan tanu pebpaluma i sigurado bun a manggula sa lekitanu nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro. Langun tanu na amengka aden makadung sa lekitanu, madung tanu. Uway di tanu masigu, madtalu tanu la ilaha illallah, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na ipadtalu, madtalu tanu su la ilaha illallah. Na ulian antu na entu pan ba ka, ngin pan, mapakit mapideng i mata tanu, aden mideng lun. Ulian antu na kapeguan tanu, di tanu kasigu endaw. Ulian antu na maputus tanu, ha? Na di ka pemeseng ka ya pakatunun kapedsambayang, ha. Uway, pakasayaw tanu pun sa kapalebeng antu na review tanu sa mangkas. Ampun, apia du bu. Na kapedsambayang antu, manga pagali ku manga Bangsamoro, ya tanu nakua na pat ka takbir. Pat timan i takbir nin. Na endaw i kua na iliu sa kasangulan nu imam su minatay. Upama sakataw ba, lu ba. Upama ka dua kataw man na padtundugen silan. Upama ka babay mama na maitu, ya ipantag lu kanu sambiken kanu imam su mama. Na makatundug lun su wata, upama ka wata, entu pan ka su babay lu sa kuan antu. Upama ka babay mama bu na su mama, entu pan ka su babay. Na amengka sakataw-sakataw bu na su imam, na lu tindeg kanu pantag u ulu nu minatay a mama. Su pagimam antu. Su entu i babay antu sia sa luk. Enti pantagen nin su luk u lawas u minatay antu a babay. Inibetad sa maitu kasangulan. Na su manga ma'mum, na ya minuna i kapia nin na baluin telu ka sap. Amengka malu paidu bu i manga sap antu, amengka pakasaut mun sa telu ka sap. Na sia kanu kagkadakel nin, dala problema. Na entu ba. Ya pagan-pagan nin na takbir, takbir. Kuana, na entu ba. Na tawan tanu, da pan batia na niat, kapanguniyatan ka i pedsambayangan ka i minatay anan, ipendam nengka kanu pusu nengka upama mama na mama, u babay na babay, amengka mix, na kadsimbu na babay mama panguniyatan ka. Allahu Akbar. Na ngin pan antu, ya pembatian sia ba, amengka pagautan aku na pag-a'udhu i taw, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Entu pan na bismillahirrahmanirrahim. Di den pembatian su kuan antu, ngin su subhanakallahumma wa bihamdik. Atawa ka Allahumma ba'id baini. Ngin su du'a istiftah sia sa kapedsambayang. Ugaid upama ka mabatia ka na limbanan ka, da problema. Ulian antu, na batia ka su Fatiha sa kumplitu. Upama ka di kanu makapag-a'udhu, di ka makabismillah, da, di kanu pakageda. Batia ka i Fatiha antu kumplitu. Taman, ibarat sa alhamdulillahi rabbil alamin, taman sa waladdallin. Ulian antu, Allahu Akbar. Na sia ba, na pedsalawat. Allahumma salli ala Muhammad. Nia na pinakamababa sa nakapakay den. Nia ba. Na ipebpun nengka i lima nengka, ka maitu si imam. Ulian antu, na upama ka paguman-uman nengka i salawat antu, minuna i kapia nin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Taman kanu ulian. Ulian antu, Allahu Akbar. Na sia ba na madakel i du'a sia ba, mana bun su nakua tanu, ped den su Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Taman kanu ulian nin. Upama ka di man intu kagaga sa maindugay da, apia lu ba sa Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Di pun magaga, endaw ba i magaga nengka. Ugaid na rayami ka. Apia lu sa Allahummaghfir lahu warhamhu, upama ka entu i kagaga. U di man kagaga, ka di nengka bun pakay ngaga, induan nengka su minatay antu sa ampun nu Allahu Ta'ala, kalimu nu Allahu Ta'ala. Na ugaid pangagi ka bun. Ugaid di manggula upama tig ka tabiya ka di tamataw sa kuan, amung ka den sa kanian antu. Pamedsambayang antu. Na ulian antu, na su ped a manga ulama na sa ikapat antu Allahu Akbar, da tig nin. Apia di pendua. Assalamu alaikum warahmatullah. Apia sa kasalam bu. Ugaid umengka assalamu alaikum, pakadua nengka i kasalam nengka, kapakay bun. Dipindi na khilaf kanu manga ulama. Na pasad tu su kapedsambayang sa minatay. Na babay mama, na kapakay samambayang. Upama su manga mama, lu silan sa unan, su manga babay lu sa ulian. Atawa ka samambayang i manga babay sa babay, lu silan sambayangan i minatay. Kapakay. Na kalebeng. Kagina pasad tanu i kapalebengan nia. Kapalebengan nia, na maitu ba. Ya minuna i kapia nin na su kapalebeng na pelingkaban. Upama ka di man kalingkaban ka syak, ya pedtalu na syak, lu pebpesuan sa luk, na kapakay bun, ugaid ya minuna i kapia nin na lingkab. Su kapalingkab antu, lu i pembetad sa kanu temampa sa kiblat. Na endaw i kinait kanu minatay antu, sa maitu naputusan, taman sa nasambayangan pan, napeguan, na naputus, na nasambayangan, na ilebeng. Na lu sa kapalebeng antu, na endaw i kinapananggita-pananggita na idolian lu sa kanu palebeng antu, kagina palebeng antu, dua kataw. Lu sa baba antu, upama ka sakataw na aden pakaalay lun, lu sa pugun antu. Basta dua kataw antu ba i minuna i kapia nin. Ya pedtalu antu minuna i kapia nin antu, di kapasangan intu na saitan na pagamin bun u pembaba lun antu. Na su kapeblabangun antu, manga pagali ku manga Bangsamoro, ya tanu nakua na papedsangun sa kiblat. Sa ya antu kapapedsangun sa kiblat, papedtakunan su takid nin a kawanan, ya nin mana na upama sia i kiblat, na nakasangu sekanin sa mesa, na takunan nin su takid nin a kawanan, na ya nakapulu na su biwang. Ka pinatakid, na papedsangun sekanin sa kiblat. Endaw i kakua nian lun na maitu ba, ilinu nian sa lingkab antu. Na entu ba. Endaw i kalinu nian sa lingkab antu, na nakambetad mambu sa binetadan su manga takid sa pada inangitan ka endu di makalid. Taman sa su ulu nin, na punsingan i beneng nin antu. Na entu i na di niya entu pamakambu i palutan antu. Na ulian antu na entu pamakapapanan ba antu ngin su papan antu pagantangan. Na entu pamakatampulan. Katampulan ba antu na entu ba su kinalebeng. Taman sa tampulan sa kuan. Maya ba i manggula tanu, manga pagali ku manga Bangsamoro. Ngatan tanu kanu ikalebeng sa uman i isa. Na ingat kanu sia ba sa nia ba lebeng ba nia. Ka da den kaped a taw sia ba. Ya nin bu tagapeda sia ba na galebek nin, maidsan nin mapia endu mawag. Kagina su tamuk nin na di magaga mamalebeng i trak nin. Di magaga sa su langun nu manga bagi na iunut. Su manga pagali na kaulian bu, apia si kaluma nin pan a makaulian, di makatika mapatampul, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ulian antu, na entu pambaka endaw i kalebeng lun, taman sa natampul, sampurna kinatampul, na ya sunat na indua. Indua su minatay antu. Kagina lu ba, na ya ped i pendua lun na padtigen nu Allahu Ta'ala sa kanu kapangingidsa sa lekanin nu dua kataw malaikat, mana si Mungkar endu si Nakir. Na entu ba i manga dua, apia endaw na manga dua a ipangeni-ngeni sekanin sa upama na makadtigel sekanin sa upama na makapanumpat, na nia ba lebeng ba nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na dua bu i udtang nin sa kanu taw sa dikena migkapia-pia a pustu, sa taman na di pan sekanin pakambuat, na migkapia-pia upama na mana lama-lama sa surga, upama na mapia bun a manga kuan kanggiginawa nu taw, ka aden manga gadung a benal, mana manga asinda, raudatun min riyadil jannah atawa ka mana kalut sa naraka jahannam. Na katawan nu i kalut a mapasang antu mapakay langun na ulang, manga nipin lun sa makagilek. Na dua bu i udtang nin. Na entu ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya nin ba antu kagina makandua den, na tagaken ba antu. Na entu ba ya nin mana na nakalebeng ba antu su taw, langun tanu ba nia na maya ba i manggula tanu kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na masiken ustu nin nia, na upama ka aden kulang lun, na ipangidsa nu bu sa kanu manga ped a manga ulama atawa ka uras tanu na idsa kanu manga sia sa laki. Ya importante na upama ka aden man nangalimban sa kinambitiala ku nia, na upama ka aden makadtalu na upama na ipagugudu bu sa kanu entain a manga suled u manga ulama upama ka aden sia nalimban. Antu di ta kasigu sia sa kanu upama na kapembitiala ta. Kagina ka maitu, na ya last sia na maitu ba, ndua tanu salawat, mangeni tanu salawat sa pamalasan tanu nin kanu nia galebek, galebek tanu a pinakapia nu agama, agama Islam. Maitu bun sa kanu manga suled ku, pangenin ku salawat a pamalasan kanu nin sa mapia, taliman nin su nia a manga galebek tanu sa mumbal a mapia a timbangan tanu sa gay a mauli. Ya ustu na entu ba, tidtu upama na kapia i ginawa ku sa kanu kapamakikineg ku sa kanu manga indawan nu agama Islam, ya tanu nggulan na sa kanu na pabepatun manem. Pabepatun tanu sia manga bitiala ka ya manem timian antu makangguna su manga tagapeda tanu. Na mauli den, na entu ba, pedsukuran ku sekanu sa ulian nu kinadsukur tanu su Allahu Ta'ala, endu labi-labi den su manga pagali ku manga babay a pedtanin kanu United, langun-langun den. Bapalumanay tanu muna magan tu, insha Allahu Ta'ala, sa kanu manga ped na manga topic, insha Allahu Ta'ala. Sia bu taman, wa shukran sa lekanu langun, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.